Good morning, basi akuti the DC Pon Kalindo mwachizolowezi kubwera ndi audio yawo ndiye akuti chani kuti amene wawatu wamveni kuti mama wale wapa 17 abwera ndiyo tani. The DC kupitirira kuwatumikira Malawi mosafoka pamene ena akuona ngati ndikubwerera mbuyo ndi pamenenso tikuthira magiya ina. Ine sinimanyumwisidwa ndi wina aliyense, ndipo dzuloli ndinali ku Mzimba ndi gulu lonse la Malawi First kuwatumikira Malawi akumpoto amene anamizidwa za Mombera University, ndipo tikufuna ndinene pano kunena kuti palibe kubwerera mbuyo. Zonse zimene tazikonza kuwalembera makalata aku Ministry of Finance, kuwalembera makalata aku Ministry of Transport, kuwalembera makalata aku Education, kuwalembera makalata aku ACB. Ndicho linga kuti chilungamo chiziwike, chifukwa m'Malawi muno anthu ena andale akulitenga ziko lino kukhala dimba lawo lokuti azitengerapo makobiri kumadya ndalama za Malawi mopanda kuganizirapo kapena kuperekapo chisoni ndi mmene Amalawi akuvutikira muno m'Malawi. Muzipatala mulibe mankhwala, ana akulephera sukulu chifukwa cha fizi, kumango anamiza kuti kuli malonzi board, koma zonsezo zili zonama. Zinthu zathu muno m'Malawi zambiri za sokonekera, even madera ena akusowa even chakudya chimene kuti anthu azidya. Anthu amene ali ku South Africa omukaafusa ambiri akukhalira nkati kugona nyumba sakutulukayi. Boma la Malawi sili kupangapo kena kalikonse kuwathandiza anthu amene ali ku South Africa. Tikunena pano ena ali mu ndende akukhala miyezi osadya kumavutika, koma yeti kumeneko ku South Africa kuli nthumwi zimene zinatumizidwa kuti ziziyang'anira anthu akumeneko ku South Africa kukhala ngati ziko lathu kulibe kwa asogoleri amene akuyenera kuti azitengapo mbali akamaona Malawi akuvutika m'mayiko. Even Europa Mozambique pompa munthu amati akamangidwa kumeneko amakhala ngati ndikapolo kumenyedwa, andi yeti kumeneko kuli Amalawi amene anapita kukagwira ntchito kuwatumikira Amalawiwo koma palibe chimene amapanga. So ine wina ake sanga ndivutise ati kapena kumandinyumwisa nkhani ya ku Mombera University tiyitengera patali pakana chilungamo chichitike, ndipo tiyitanisa mbali zonse kupita pa Mombera pompo kuti akalongosole kuti kodi ngati ma contractors ndalama zidayenda bwanji, chifukwa m'Malawi muno mwachuluka uchisiru kwambiri kufuna kuwatola Amalawi kumango abera ndalama zawo. Lero ndililira anthu akumchinji, ndipo uthenga umene upite kwa Lazarus Chakwera komanso bungwe la Eskom kunena kuti anthu akuchikoso, anthu akwa Julaye, kwa Fanwero, Zamani, Chakhala, Lombwa, Mawale, anthu akwatiye Nkanda akudandaula kukudandaula ni Lazarus Chakwera kumene muliko. Mwina nkutheka kuti uthenga wa anthu ena sakufuna kukuuzani, koma anthu amadera amene tatchulawa akudandaula kwambiri kunena kuti patano zaka zitatu bungwe la Eskom litaononga mbewu zawo, kuwaonongera nyumba zawo, kuwaonongera mitengo yawo, ati chifukwa chofuna kuyika mawaya anthambo za magesi zopita ku famu yanu. Kuja munakaendera nthawi inache kuuza ziko ngati mukuyendera minda ya anthu kuja, koma mundawo uli wanu. Kuja kumchinji, kuja kwa Nkanda, kuja kumene Lazarus Chakwera mumapanga matama nthawi inache kumakhanga ndi mukuyendera mbewu ndikumawuza anthu kuti azilima mbewu ndizofunikira kwambiri, chimanga ndichofunikira, koma chimangacho chili chanu kwatiye Nkanda. Mizi imene iyi anthu akudandaula kwambiri, ukuku kwa Chikoso, kwa Julaye, kwa Mawale, kwa Chakhala, kwa Lombwa, Fanwero, Zamani, anthu akulirira ndalama zawo. Akapita kwa DC kumchinji
akunguwauza kuti bwerani mawa, akapita kwa mafumu kukadandaula akungoti yadikira ndikaye tifufuze, kupita kwa adindolo kwa MP palibe amene akuwathandiza. Ndi anthu akunena kuti nanga popeza anthu tikupita ku kampeni za mawa sizikuziwika, tikunena twino a Lazarus Chakwera ndi nyumba yanu ndi ana anu, munda wanu wa kumchinji kwatiye mkanda kwa anthu amene wa mizi imene tayinenayi adawononga aEscom, adawononga mbewu za anthu, adawononga nyumba za anthu, adawononga mitengo ya anthu. Munangoanamiza mutabwera kuzapanga assessment aEscom wo magesi yake so amarepu osakhala kuti ndi olipira. Oyi magesi onde amarepu amene mwatenga ndi kukasiya kufamu kwanu kumchinji. Anthu akumeneko akudandaula kwambiri kunena kuti palibe chimene akulandirapo ngati mayankho omveka, chifukwa chonena kuti anthu amene wadikirira kwa nthawi yayitali. So ine anthu amene atandipeza ndi uthenga umenewo madandaulo ngati president wa anthu osauka amene sindiyang'ana kuti uku ndi kumchinji kapena chigawo chapakati kapena uku ndi kukasungu kapena uku ndi kudowa kapena uku ndi kusalima kapena uku ndi kumangochi kapena uku ndi kunsanje. Ine ndimang'amba pena paliponse, ndimangoyima pa chilungamo. Ndafuna ndikuwuzeni mwina mukhoza kumagona kumaona ngati zonse zili bwino, makamaka apa pamene anthu akupita ku kampeni kunena kuti mukhoza kupita ku mchinji inu ndikumakaomberedwa kumanja osaziwa kuti manjawo mukutukwanidwa. Anthu akumchinji akufuna ndalama zawo, sitikuziwa kuti mmamva bwanji mukamaseweresa anthu osauka kumapitirira kumazunza anthu osiyanasiyana akuzunzika muno Malawi, makamaka nkhani imene ya compensation, chifukwa even olo kumakhoti kwathu nkhani za compensation zi anthu akudandaula kwambiri, nkhani za pension anthu akudandaula kwambiri, masalaries anthu akudandaula kwambiri. Ngakhale omwewo amene amagulisa aujeni a fertilizer awa ma agent a fertilizer amene aboma amatenga ndi kumagulisa fertilizer malo osiyanasiyana ozera ku smallholder, pakana lero anthu amene wa masalaries yawo sakutuluka. Mwezi uno ndi wachitatu komanso analonjezedwa kuti azalandira ma 400,000 mu boma limene ili boma lokuba. Ngakhale olo mabungwe amene olo ameke amene akuyendesa zisankhowa pakana lero anthu akudandaula ndalama zawo kulibe. Apolisi, madziphunzitsi sanalandire ndalama zawo za mafezi, ndi mafezi wonse kuchokera phase 1 but up to the last phase anthu sanalandire ndalama zawo. Ndiye ndikumafunsa kuti kodi mwati mukufuna muyendese chisankho chake chiticho ngati mukulephera kulipira anthu, ngati mukulephera ndondomeko zimene zikuyenera zizisatidwa kuzera ku malamulo anthu, ndiye kuti zisankhozo muziyendesa bwanji? So tafuna ndikuuze na Lazarus Chakwera mama wa uno, makamaka ino amene mwazungulira amene mmati Chakwera delivers aja, tisanachite deliver atu kumchinji uko kumene anthu akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene yachiwiri imene tikufuna tikambe pano ndiyopita ku chipani cha DPP. A DPP adandaula kwambiri pa nkhani imene ikuchitika ya makomishona imene ameki akupanga daladala kusamusankha komishona ochokera ku DPP. Sitikuziwa kuti mukuopa chani, koma chipani cha DPP chadandaula. Pamene inu a chipani cha DPP mukudandaulira meki, ndafunanso ndikudandaulireni kunena kuti yes zimene mukunenazo ndizoona, kunena kuti a Markford Somanje sanapangidwe confirmed kuti akhale commissioner. Komanso zimene zizi inuyonso munyumba mwanumo muyang'anemo bwinobwino, chifukwa pena pakenso ngati kunkhata peuku sikuli bwino, komanso kumwanza sikuli bwino. Pamene mukupita kuzisankho munapereka kale ma certificate kwa anthu amene akufuna kukuyimirirani madera osiyanasiyana ngati aphungu komanso makhansala. Ndizomvesa lero chisoni kumamva kuti kunkhata benofi anthu kumeneko auzidwa kuti lero ati kuli masankho ena ama primaries. Kumadabwa kuti kodi sione chikuchitika ndi chani?
muzipani mutu muli zachinyengo zimene zikuchitika, anthu akungokuyang'anani. Iyi inali nthawi yonena kuti mukanabweretsa peace in your houses, in your parties. Lero mukawauze anthu akunkhatabe kuti tiyeni sopano tikapangenso zisankho kawiri, yeti munampasa munthu certificate, munthu anakalipira kumeki, munthuyo munamusankha nokha. Lero mwalandira ndalama akuluakulu akunofi kwa DPP, mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa iyi ndi crucial period imene simunayenerenso kumabweretsa ma confusion muzipani mwanu. Chimozimozinso kumwanza uku, kumwanzanso kuli mavuto okhaokha okhuzana ndi mashado. Pamene inuyo mukuwalirira ameki, lirirani ameki kuti amusankhe commissioner malinga ndi malamulo, ndipo izi sizokambirana iya, ni nkhani ya straight. Unayenera kuti munthu asankhidwe kuchokera ku DPP commissioner, chifukwa wina amene anasankhidwa anachita resign. Lero apereka zina ameke akuliopa zina lija, kaya kuliopera chani, kungomva kuti somanje ndi kuliopa zina lija, mukayesa masewera ete. Ndiye tikupempheni inu a DPP, pamene mukulemba makalata olira kuwalirira ameki, inenso ndikukulilirani inu ndi amalawi makamaka akunkhatabe, kumene lero akuti mwayitanisa kuti mupange ma primaries, yeti munthuyo munamusankhako kale. Izi ndikubweretsa chisokonezo kamene kwasokoneza anthu mitu amene akonzeka kuti akavotere chipani chanu. Andiso inu azipani inu lafuna ndikuchite nuoni kunena kuti izi mukumalimbikira m'misonkhano kuti ndi mandekha muzandisankhe ine, a UTM mukapita uku ine kabambe, a DPP mukapita uku ife ujeni profesa, ena onso akapita uku amene akumveka kuti ali ndi chichewa chomveka bwino ndi afford. Eno kuchihana mwana osazikonda akuchita kunene atu straight kuti iwo adzasapota DPP, kuti nanga zipani zinazi mwima panoka. Isi game ndiyodikira round 2 mmene avutikira amalawi sizomadikira sekunena kuti tikufuna tizagwirizane tikapita round 2. Akuluakulu mukunamizana even ku UTM uko musamanamizane kwambiri. Anthu utu apa social media amanamizatu. Ngati munyake wa chipanicho analephera kupeza mavoti 2 million, sindikukhulupirira kuti mavoti oti ngaapezerero, koma mutagwirizana zinthu zingaende bwino. Uthenga wanga osiriza mama wawo uno ndi pempho limene likupita kwa inu amalawi, kunena kuti musayiwalire pamene ena mukufunda m'manyumba mwanu, alipo ena amene sakufunda. Musayiwalire kuti pamene inu mukuvala alipo ena sakuvala, pamene inu mukudya alipo ena sakudya. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti kukasasire kunkhatabe kuli anthu amene anathamangisidwa ndi boma la Chakwera kuzera kwa wamkulu wame kwathamangisa anthu kumalo awo ndikukasiya pa msasa kukasasire ku CCAP Livingstone ya Synod. Nyengo ino yozizira kumeneku ana akudwala zibayo, akuluakulu akudwalako zibayo. Tithokoze ena anthu akufuna kwabwino atipasa ndalama yokwanira 700,000 imene akufuna kuti tigule mablanketi tikapereke kukasasire. Komanso tithokoze mabanja ena akulilongwe amene atipasa zovala kuti tikapereke kukasasire kunkhatabe. Anzathu amene akuvutika kumeneko tipemphe amalawi akufuna kwabwino, osakhala mukakamiza koma mukupemphani kunena kuti amene ali nako kothekera thandizani anzathu kuzera kwa ku Malawi First akunkhatabe, amene tikufuna tikonze ulendo okapereka mablanketi komanso zovala kwa ana amene ndi ovutika, akuluakulu amene alibe chakudya. China chilichonse chimene inu mungatipase ife a Malawi First tikapereka. Ndipo tikunena pano tili ndi zovala komanso tili ndi ndalama imene tikufuna tikagule mablanketi okwanira 700,000. Andi tikupempheni amalawi akufuna kwabwino kalikonse kamene muli nako, kaya ndi zovala kaya ndi ndalama, tikhulupirireni
zimene zititenga tikakuperekereni ku Kasasire kumene anthu akuzunzika kwambiri. Pakana lero boma la Chakwera likupita pakana ku kampeni osachita resolve issue ya ku Kasasire, ndipo anthu akumwalira kwambiri pa kampu imeneyi. Tikupempheni inu anthu amene muli maiko akunja komanso amalawi akufuna kwabwino, tayimbani foni pa 0 awiri 365 035 ndipo muzalankhula ndine President wa Malawi Firstborn Kalindo, ndipo tizatenga chithandizo chanu chimene muzaperekacho kukapereka kwa anthu aku Kasasire opanda chinyengo china chilichonse. Mulungu amadalitsa dzanja lopereka kusiyana ndi lolandira. Born Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Malawian Cameras. Don't forget to subscribe.